Haleluya! Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju nhtoi manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai Madu Karai Kasang kaw na yawn hpa hte n kayau ai shaman ai chyeju gaw tutnawng e grin nga u ga. Dai hpang hta rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Ga Shajan 36 ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte ni law malawng gaw, ga shajan grai kam shaga ni re. Tinang hte n seng n ang ai, mungga hta n rawng ai ni hpe mung anhte grai kam tsun ai ni re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai, dai ni shadum jahprang mayu gaw hpa ta ngu shaloi, dai ni anhte a n-gup n-gau hpe sadi ga, shajan n shaga ga. Dai ni anhte ga shajan shaga ai lam yawng mahkra gaw n hkru ai lam sha re ai, ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Chyum daw hpe anhte madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 5 kaji 37 hpe hti na re. Na a ga gaw rai sa nga yang, rai u ga, n rai nga yang, n rai u ga. Dai hta lai ai ga nlang hte gaw n kaja ai wa hte seng nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam na shani shagu ahkying aten shagu anhte shada da rau sha kanawn mazum tsun shaga wa ai lam ni hta e, anhte a tsun ai shaga lam ni, mungga hta lai na ga shajan n shaga ga. Manang wa asak hkrun lam hta gawgap la na lam n nga ai baw ga ni n shaga ga. Anhte a ga nsen hpe na na masha ni lam numshe shang mat wa baw ga ni anhte n jai ga. Ndai ni ga shajan re. Dai majaw ya ja hti mat ai Chyum laika hta, Chyum daw hta hpa tsun ai, na a ga gaw rai sa nga yang rai u ga, ngu mayu gaw, re ai hpe re ai hte sha anhte tsun na matu, jaw ai hte sha anhte tsun na matu, shajan n lawm ai. Rai sai nga yang, ndai rai sai, dai ram sha, n re ai nga yang, n re, re ai nga jang, re ai, n re ai nga jang, n re ai, ndai hpai sha anhte tsun ga. Dai ni kalang marang anhte gaw ga shajan grai tsun ai, shapau ai ga ni grai lawm wa. Dai majaw dai ni anhte na n-gup n-gau hpe anhte sadi ra ai. Karai Kasang a mungga hta re ai nga tsun da yang, re ai ngu na anhte tsun ga. Karai Kasang a mungga hta n re ai ngu na tsun da yang, n re ai. Ndai sha re anhte na matu, Karai Kasang a mungga hta jat nna nang bai shapau nna bai jat tsun na lam hpa n nga ai. Rai nme, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, shada da ngai hte ngai shaga ai tsun ai lam ni hta, anhte kanawn mazum ai shaga lam ni hta, manaw manang wa a matu mungga hta gawgap la mai ai lam n nga yang, ga shajan hkum shaga, n chye shaga yang, zim ngu na madat la u. Shaga mayu ai rai yang, Karai Kasang a mungga hta lakap nna sha anhte manang ni a matu gawgap mai ai ga hpe sha anhte tsun ga. Dai majaw Chyum laika hta tsun ai, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga ma nga hte hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu, ngu shi. Dai ni anhte tsun shaga ai lam yawng mahkra mung lawm ai. Dai ni kamsham ai ni a n-gup gaw, mi sha tsun ai hpa, anhte kam mara, tinang kam ai hku shaga na, shapau hkawm na matu n re ai. Karai Kasang a mungga hta tsun da ai hpe sha anhte gaw tsun na shaga na matu. Dai ni nkau magam gun ni, hpung masha ni hpe n ngut, magam gun ni nan nan mung, dai ni kam mara nga na shaga taw ai, lachyum n pru ai ga ni law law hpe shaga taw ni law law nga. Dai gaw ndai n hkrak ai, lachyum n pru ai, na la na, gawgap na lam n nga ai ga sin ni hpe anhte n shaga ga, n tsun ga, n le ga. Hpa majaw dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte tsun shaga ai lam yawng mahkra hpe n kam n sham ai ni, Karai Kasang hpe n chye ai ni yawng hkra hte madat taw nga ai, yu taw nga ai. Nang hpe yu na masha ni lam dam mat ai n rai u ga, na nsen hpe na na masha ni lam dam mat ai ni n rai u ga, na nsen hpe na nna e, Karai Kasang hpang de kayin wa ni she rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai. Dai majaw anhte n-gup n-gau hpe anhte sadi ga, anhte n-gup n-gau kaw na pru wa ai ga si ni, ladu shalai rai na e, akyu n rawng ai ga ni n rai u ga. Anhte n-gup n-gau kaw na pru wa ai ga si shagu gaw akyu rawng ai manu dan ai, yawng a matu tsi tai ai, yawng a matu shaman chyeju tai ai ga si ga ngau ni she rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu re. Matut na mungga shakawp laika daw kaba 16, kaji 1 hta tsun ai gaw, myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai, shinglet hte htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Dai majaw myit masin hpaji daw ai gaw da, masha hte seng ai. Dai ni nang hte seng ai, ngai hte seng ai. Rai timung, anhte a n-gup n-gau na shapraw dat ai yawng hkra hte gaw Yehowa kaw na rai nga ai, Karai Kasang hte seng mat ai. Dai majaw nang tsun ai ga, nang shaga dat ai mahku nsen ni gaw, na la ai ni a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang hpang de du wa na lam she rai u ga, ngu na dai ni shadum jahprang mayu ai. Akyu n rawng ai ga hpe n shaga ga, ga shajan n shaga ga. Nang tsun dat ai ga yawng hkra hte gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Dai majaw, dai Yehowa kaw na re ai majaw, dai ni anhte a ga hpe kam mara anhte n shaga ga, akyu n rawng ai ga ni hpe anhte n shaga ga, akyu n rawng ai kamung anhte n jahta ga, anhte a wenyi asak hkrun lam hpe gaw gap ya ai baw n re ai ga ni anhte n shaga ga. Hpa majaw, na a n-gup n-gau kaw na pru wa ai yawng gaw Karai Kasang hte seng ai ni? Na a myit masin kata kaw rawng ai gaw nang hte seng ai, rai timung, n-gup kaw na tsun shapraw dat ai hte gaw Karai Kasang hte seng sai. Dai majaw, nang kaw na tsun shapraw dat ai ga ni gaw a lu ai, mai kaja ai, masha yawng hpe e kabu shangun ai, masha yawng hpe lawt shangun ai, masha yawng hpe chyeju hkam la shangun ai ga si ga ngau ni she rai u ga. Dai ni tsawra ai, dai ni mungga hkam la nga ni yawng hkra de hpe n-gun jaw dat mayu hku re. Dai ni ga shakawp laika hta sha tsun da ai lam ni law law nga ai. Anhte ga tsun shaga ai hte seng nna, ga shakawp laika gaw anhte law law mu lu ai. Hpaji rawng ai wa a ga gaw, hpaji rawng ai wa a ga gaw, masha asak hpe pyi naw gaw shalawt lu ai, masha asak hpe pyi naw gaw hkye lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mung, na nsen hpe na na masha ni myit daw mat ai lam n rai u ga, na nsen hpe na na masha ni Karai Kasang a mying ningsang hpe jahpoi asawng re lam n nga u ga, akyu n rawng ai, lachyum n pru ai, asak hkrun lam hta gaw gap la n mai ai baw ga si ga ngau ni, anhte kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai nga ai Hkristan ni anhte a n-gup n-gau kaw na tsep gawp n shapru ga, na la ai ni a matu akyu byin ai, gaw gap la mai ai, chyeju byin ai ga si ga ngau she anhte a n-gup kaw na pru u ga, yawng hkra de hpe tsawra myit hte mungga hte rau, dai hpawt ngai hku na n daram mi, shadum jahprang let n-gun jaw dat mayu hku re. Mungga hkam la nna la lu sai yawng hkra de asak hkrun lam hta mung, dai mungga hta tsun da ai hte maren, tatut hkan nang hkan sa nna, chyeju law law hkam la lu ai ni rai u ga, yawng hkra de hpe grai chyeju kaba sai.